Ekkebar mazé héndilla Rohingya maa boin ókkolore Mog bagir torfóttu de, militarir torfóttu zulum gorédde, iínor kessú hoóbolla enor. Ar hás gorí enor ziyólottu manúic neil aiccé de, iínore héndilla militarir torfóttu hamot golai enor Mog bagir loi mukabela goríbolla kucíc gorédde, iínor kessú hoóbolla. Ar hás gorí enor Aung San Suu Kyi ye héndilla genocide goijjé de, Rohingya ókkolore genocide no bóli héna héndilla international mediar torfóttu elan gorédde, iínor kessú hoóbolla enor. Ar hás gorí enor Cina loi Bangladec loi mili enor hás gorí Cinar torfóttu héndilla Rohingya ókkolore hoór de héndilla thiañ foicá modot goríbo bóli héna elan goijjé de, iínor kessú hoóbolla enor. Ar Rohingya ókkol héndilla Malaysia de Indonesia aibólla bóli hénar rewana óiye de, héçe bútore dalale zulum gorí baijjá de, iínor kessú hoóbolla onora sá házir óiyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Baradar bái, mugo mala asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Asóle aijja óilde 15 tarík, 5 mac, 2025. Baradar bái, en hás gorí na Arkanor bútore ziín Mog bagiye zaga militarir torfóttu diyanar giyói de asé, héndilla Arkanor bútore 14 wán foijjonto cóor militari gosái diyanar Mog bagire giyói de cóor, iínor mazé hás gorí enor ódor biyót héndilla gorí enor zulum goré, ze zulumor duara héndilla Rohingya maa boin ókkol basi faron nan bicí muckil ói giyói. Ehónor thaimor mazé héndilla Arkanor bútore ziín midiya ókkol asé, Mogor midiya, iín zodi kinícca gorí enor zodi Mogor muhálek hotá likké, iín zodi hoódde óile, ítarare militari, Mog bagir torfóttu loi zaiyóne ki gorí féler, sórbora háñzai féler. Ar zodi Rohingyare ekka ekka tani enor hoiyé, iín zodi hoódde óile, sur gorí enor artikel leká goijjé, iín zodi hoódde óile, iín zodi héndilla ítarare loi zaiyóne zodi Mog bagir torfóttu háñzai féler. Bos, ítarattú midiya ókkole lekí faribó de hondilla hoilé Mog bagir nam ówa foribó, militarir bodnam ó de héndilla gorí enor, Rohingyar bodnam ó de héndilla gorí enor zodi lekí fare, zodi hoódde óile, Arkanor bútore héndilla Mog bagir midiya ókkol ziín asé, iín bái thóri fare de héndilla yó dahá zar. Ehónor thaimor Rohingya maa boin ókkolore héndilla bilor mazé háli neelai no, ódor biyót zulum gorér gorér, aró héndilla góttun neelai diyanar góror sóro saman ókkol din bodin sur gorí ókkol loi zargói. Ar mosóit ógoira báñgi félai de híinore héndilla mosóit ógoira baníbolla kucíc goilleyó Rohingyar torfóttun héndilla moloi ókkole Mog bagire fotuwa diye bóli hoiyóne héndilla mosóit baná no foribó, bos namás hodíba góror mazé fori fare nizamot, en hoiyóne héndilla Mog bagir torfóttun ói juab de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enor sáñte sáñte hás gorí enor Ekkebar mazé ziín Rohingya ókkol héndilla ziyól háçiyóne aiccé de kessú Rohingya ókkolore Mondu, Busidong, Rasidongor kessú Rohingya ókkol aijjó foijjonto militarir átor mazé, militarittú héndilla Mog bagir átot zetó mazé ógiyoi zaga híin, zaga híinor mazé Rohingya ókkolore wafes foóñsai di no fare de nolla bóli hoiyóne. Ekkebar mazé IDP kemor mazé héndilla toittá raikké de Rohingya híin ókkol híinore héndilla juan juan morotfuain ókkol héndilla 18 bosór óite 40 bosóror bútore ze manúic ókkol asé, iínore hás gorí enor Mog bagir torfóttu loi zaiyóne training diyanar, héndilla militarir torfóttu loi zaiyóne héndilla training ókkol diyanar Mog bagir loi mukabela gorí dibo, mukabela goríbolla bóli hoiyóne héndilla militarir torfóttu kucíc gorí de héndilla yó dahá zar. Aró sáñte sáñte manúic iínore nizor góror mazé nizor maa bafor loi enor zugazug goittó no der no der, foóñsai no der no der. Ehónor thaimor mazé héndilla militarir torfóttu manúic iínore training diyanar, hátiyar uggúa diyanar, bos héndilla Mog bagir loi enor lorai goríbolla bóli hoiyóne tarare muúntu tíya gorai de héndilla yó dahá zar. Ar kessú ekkebar mazé héndilla dabai ucútor elac no fadde, ziín Mog bagir átor mazé asé, iín Mog bagiye zulum goré, ziín militarir átor mazé asé, ekkebar mazé iín militarir torfóttu bon gorí rakónor duara manúic ókkol neela gola gorí na háite loite bicí muckilot ógiyoi de nolla bóli hoiyóne, ar dabai ucútor elac no fadde iínolla bóli hoiyóne, ar hás gorí enor lekáfora gorí no farer, fonná fori no farer de nolla bóli hoiyóne, ek zagattú ar zagat zaiyóne fonná fora fore en zodi hoódde óile hókumotottú héndilla surot neelai enor za fore, ar surotolla apply goitté héndilla 45 din lage. Ala surot ín din neelai aite 45 din lage, ala surot ín date de héndilla 45 din foijjonto táke. Te e sistem loi ene héndilla hókumotor torfóttu zulum ókkol gorónor duara Rohingya maa boin ókkol ziín fonná foribolla kucíc gorédde asé, iín fonná fori no farer bóli hoiyóne héndilla Rohingyar torfóttu sinta de perecani zahér goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enor sáñte sáñte hás gorí enor Bormar bútore héndilla international media ziín asé, ítara zibá ICC, ICC ttún héndilla hono hában Aung San Suu Kyi genocide goijjé bóli zibá faisala neelai de híba hás gorí enor Argentinar kuwatottún ze ekkán warrant bair goijjé de asé, hás gorí enor broker zimmadar zibá Tun Khin asé añárar, ibáye héndilla warrant bair goijjé de habos nanor babote hás gorí enor héndilla Borma international mediar torfóttu hoódde, mani ki Aung San Suu Kyi ye Rohingya ókkolor genocide no goré bóli hoiyóne tarar torfóttu inkar goittó saádde héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí enor Aung San Suu Kyi ye héndilla 2017 óite, 2016 óite, mani ki Rohingya ókkolore genocide gorá cúru gorí diyé, 2017 mazé ki óiye de, genocide beci bodda gorí goijjé buli hene héndilla hona hoban. UN or de hás gorí ene ziba 45 News asé, ibar torfottún ar uggwá hás gorí ene héndilla ziba boro uggwá zimmadar Thungkin asé, itará tini zonor dair torfottún mili ene hás gorí enar ICC r mazé aros gorónor duara héndilla ICC r mazé case file goijjé de héndilla inor duara hás gorí enar Aung San Suu Kyi re, Aung San Suu Kyi re héndilla Rohingya ókkolore genocide goijjé buli hoine, mani loiyé buli hoine héndilla tarar torfottú hoódde héndilla yó dehá zar. Aró sáñte sáñte hás gorí enar yar age héndilla gorí Rohingya ókkolore mara dóra no goré, yar age héndilla Rohingya ókkolore zulum no goré. Ze thaimor mazé tui ham fai baade héndilla ham ókkol foonot baade óite 2016 óite tui genocide cúru goijjé, 2017 mazé héndilla 7 lak 8 lak foijjonto Rohingya ókkolore gór duar fura di héndilla Rohingyar sóro saman ókkol ek zate, ek zate hári loi zai enar ar mara dóra gorí házar házar manúic ókkol, gura masum bacca ókkol mari félai de. Inor babote hás gorí enar genocide or kaiyem óiye buli hoine héndilla ICC ttú hoódde dehá zar, ar hás gorí Argentina r court or torfottún hoódde héndilla yó dehá zar. Morador báin, hás gorí enar ehónor thaimor mazé 2017 mazé ziba genocide goijjé de asé héndilla 2016 óite ziba Aung San Suu Kyi loi enar hás gorí enar NLD party ziba accíl iba loi enar Aung San Suu Kyi loi public ókkolore solaito, ar hás gorí enar ziba héndilla military kanun accíl iba óilde military ziba Min Aung Hlaing asé ite solaito. Te ekzonottú razaye public solaito, public ore hókum goitto, tar baade ziba government ziba military asé ibare héndilla Min Aung Hlaing or torfottú hókum goitto de hénanolla buli enar, te hás gorí enar ze thaimor mazé genocide goijjé de mazé Aung San Suu Kyi r hotá no mane buli hoine héndilla Aung San Suu Kyi r torfottú héndilla elan gorér de héndilla yó dehá zar. Aró sáñte sáñte hás gorí enar boro uggwá zimmadar ziba asé ehón Aung San Suu Kyi, aijja Argentina r court or mazé case file goijjé de héndilla añárar Thungkin sáb ziba asé iba ye héndilla Aung San Suu Kyi r héndilla mani ki genocide no buli hoine ehónor thaimor mazé héndilla hotábattar hoór hoódde dehá zar. Aró sáñte sáñte héndilla tarar torfottún ei ziba NLD party asé, NLD party loi miledde dehá zar, ar NUG party asé, NUG party loi aró tara milan gorédde héndilla yó dehá zar. Baáre surotte foroborti Aung San Suu Kyi héndilla ziba genocide goijjé de asé, kintu genocide or kaiyem goijjé de asé, inottú goli zaibo de héndilla yó rasta dehá zar buli héndilla Rohingyattú beci sinta de perecanir sáte héndilla zahér gorédde héndilla yó dehá zar. Morador báin, aró sáñte sáñte hás gorí enar Bangladecor mazé Cinar embassy ziba asé, ibar torfottún héndilla Rohingya ókkolore modot goríbolla buli hoinar héndilla tarar torfottú officially elan goijjé. Hér bútore Bangladecor mazé háite loite héndilla Rohingya ókkol duk fadde héndilla kessú Rohingya ókkol Bangladecor mazé 10 lak foijjonto Rohingya asé de híinore Cina hókumotor torfottún héndilla hoór suwar ar hás gorí enar tara hána lana modot goríbo buli hoiyé. Zetodin foijjonto Bangladecottún wafes nizor Arkanor mazé zaigói no fare, etodin foijjonto héndilla modot gorí zaibo buli hoine héndilla Cinar hókumotor torfottún elan goijjé. Ar hás gorí enar muúmikká nozor diyé enar Rohingyar mamala joldittú joldi hól ói enar Arkanor mazé nizor hók loi de nizor right loi wafes zai fare de héndilla system loi enar ham ókkol gorí zaibo buli hoiyé. Ar hás gorí enar muúmikká aró modot goríbar asé buli hoine héndilla Cinar embassy-r torfottún elan goijjé de héndilla yó dehá zar. Morador báin, aró sáñte sáñte hás gorí enar Arkanor bútottu ehónor thaimor mazé héndilla military ye átor mazé zaga asé, military ye zulum goré, Mog bagir átot zaga asé, Mog bagi zulum goré de héndilla kessú Rohingya ókkol zulumore bordac gorí no fare héndilla Malaysia, Thailand, Indonesia zaibolla kucíc goré de héndilla dalalor átor mazé kessú kessú thiañ dene hoddúr zagar mazé aái failleyó héndilla Thailand or bútore aileyó Thailand or mazé thiañ dene héndilla Rohingya ókkol ódde zetará ainné tará no sórar, yátoba maa bafe thiañ diyé enar zerfain inore, fuain inore hás gorí ene Malaysia golai di no farer, yátoba Thailand ottún Indonesia foóñsai di no farer, zare ze zagar mazé foóñsa fore héndilla foóñsai no farer de héndilla Rohingya ókkolore héndilla kessú dalal ókkol mili enar ar kessú Rohingya ókkol Bangladecor manúic ókkol dalali gorédde hítara kessú kessú miyala fuaindóre héndilla gas loi enar robal baganor mazé héndilla gas ókkol loi bani enar maredde héndilla yó dehá zar. Aró sáñte sáñte tarare héndilla zulum gorer, mara dóra gorí enar thiañ foicá usul goríbolla tarare kucíc gorer, ar dómki ókkol der, ar din bodin héndilla Rohingya maa boin ókkolore zat ói baade, nizor zat ói baade nize thiañlla buli hoine beizzot gorí enar fura duniyar mazé social mediar mazé dehá zaban gorí héndilla zulum ókkol gorédde héndilla yó dehá zar. Ar hás gorí enar Arkanor bútottu zetará héndilla zerfain ókkol, fuain ókkol di feçar de asé, onora Allar waste di feçaile húciyar gorí di feçaiba. Zetará sóiyi sóiyi Malaysiattú suraibolla asé héndilla zodi manúic asé zodi hoó de óile aile uggwá hono osubida nai. Ar zodi Malaysiar mazé suraibolla manúic nai, Thailandor mazé suraibolla manúic nai, Indonesiar mazé suraibolla manúic nai, hon waja loi onora héndilla fuain di feçó de. Ar refugee camp ottu, zin Bangladecor camp ottu di feçar, onora hon waja loi enar Fuain ore de zer fuain ore de héndilla morot fuain di fotó de. Dalali zulum gorer gorer, ar fuain ore hás gorí thiañ lor, ar thiañ loi loi baade mela fuain ore rep gorer, rep gorí baade baijjaru. Sari mikká zulumor baitta hotá. Rep goille, mela fuain ore gas loi bani ore baijjaile, bad bakiya baade thiañ foisa loi baade usól gorí baade te Malaysia golai dere zodi hoó de óile tin eha duiya zulum no. Mog bagittor bout beci ki gorer? Dalal hoó de híine zulum gorer de héndilla dahá zar. Te hotá loi de morodor báiyain, zetará Malaysiar mazé héndilla báiyain, bóinain, ar fuain cúain foóñsar de asé, Allar waste farer de óile bon goró, onora sai suti enar ham goríba buli añárar torfóttu acá gorí. Te aijja ar hóbor loi dóro na, farer de óile video ba Facebook share goríba, te ar uggwá báiyor hañsé dinda gorí enar. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arakan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.